Саха үгэһинэн тохсунньу ый 14-19 күннэригэр таҥха кэмэ дьон инники дьылҕатын билэр, баҕа санаатын этэр. Дьокуускайга Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр үгэс быһыытынан арай биирдэ диэн таҥха алгыстаах киэһэтэ буолла. Таҥха киэһэтигэр кэлбит дьону алгыстаах алаадьынан уонна итии кучу чэйинэн көрүстүлэр. Киэһэни Иван Васильев Алгыс Уйбаан бөҕөргүтүнүү алгыһынан саҕалаата. Тыынарга сылаас тыыннаах, үктэнэргэ үкэр күөх оттоох, налыы киэҥ ходуһалардаах ытык дойду бүтүччүлэрэ истэ-көрө сэҥээриҥэрэ. Айхал мичил! Айхал мичил! Таҥха киэһэтэ норуоттар доҕордуһууларын дьиэтигэр сыл аайы ыытыллар. Онтон быйыл аан манна быыстапка оҥорбуттар. Онно нуучча, саха уонна атын омуктар итэҕэллэрин, инникини билгэлиир ньымаларын туһунан кинигэлэри, сиэргэ-туомҥа туттуллар малы туруордулар. Саха былыргы үгэстэрин, туомун, сиэрин-туомун, таҥха оонньууларын көрдөрөр эмиэ ити оннук атрибуттары буламмыт уурталаатыбыт. Бу таҥха диэн өлбүт үгэс буолбатах эбит. Хайа баҕарар норуот дьыл киириитин, дьыл бүтүүтүн, ону кини түмүктүүр, онтон инникитин дьылҕалыыр. Ол иһин буоллаҕына маннык абыычайдары, сиэрдэри-туомнары хаалларбыт эбит. Ол оннун саха норуотун киэнэ эмиэ биир улахан оруоллаах сахаларга. Тэрийээччилэр таҥха саҕаланыаҕыттан дьон күргүөмүнэн кэлэрин бэлиэтииллэр. Билгэһиттэр, көрбүөччүлэр ыйытыылаах, көрдөһүүлээх кэлбит дьону кытта анаан биирдиилээн көрүстүлэр. Евгения Андросова, Георгий Григорьев, Дьокуускай.